Dortmund, największe miasto Zagłębia Rury. Dawniej znane z tego, że było drugim największym w Europie ośrodkiem produkcji piwa. W XIII wieku Dortmund został wolnym miastem podporządkowanym bezpośrednio cesarzowi, a później wielokrotnie zmieniał przynależność. Dziś Dortmund opisywane jest jako pogórnicze i wyludnione miasto, które zwykle jest przystankiem w dalszej drodze, bowiem lokalne lotnisko dysponuje ciekawą siatką połączeń. Skoro jednak już się tutaj znaleźliśmy, postanowiliśmy odnaleźć miejsca warte polecenia. Tak właśnie odkryliśmy niesamowicie przytulne przedmieście. Około 80% historycznej zabudowy miasta zostało zniszczone pod koniec II wojny światowej, dlatego też w centrum nie znajdziecie wielu zabytków, bo ich odbudowa nie była po wojnie priorytetem. Luki w zabudowie wypełniono nowoczesną architekturą, głównie modernistycznymi potworkami. Spacer śladem zabytków średniowiecza proponujemy rozpocząć oczywiście od rynku, gdzie zobaczycie najstarszą zachowaną zabudowę. Romańsko-gotycki kościół mariacki z początku XIII wieku oraz nieco młodszy kościół pod wezwaniem świętego Reinolda, patrona miasta. Warto jednak przespacerować się wąskimi uliczkami ścisłego centrum, bo ciekawych kamienic jest tutaj wiele. Podczas spaceru prawdopodobnie dotrzecie do pochodzącego z XIV wieku kościoła pod wezwaniem świętego Piotra. Już na zewnątrz, otaczającej Stare Miasto obwodnicy, znajduje się kilka ważnych symboli miasta. Budynek z charakterystycznym U na dachu był niegdyś siedzibą miejskiego browaru. Większość jego zabudowy rozebrano pod koniec XX wieku, natomiast ten budynek pozostawiono tylko dlatego, że był już symbolem samym w sobie. Od 2010 roku jest lokalnym centrum kulturalno-muzealnym. Kierując się na północ, zobaczycie nowszą zabudowę. Polecamy wybrać się w rejon dworca kolejowego, gdzie znajduje się również ważny dla fanów sportu przybytek. To oficjalny sklep klubu piłkarskiego Borussia Dortmund. Należy wspomnieć, że w niemal każdym markecie znajdziecie stoiska z klubowymi gadżetami. Innym znanym symbolem Dortmundu są nosorożce od 2000 roku, będące symbolem miejskiej filharmonii. Jest to połączenie szlachetnego nosorożca ze skrzydłami Pegaza, symbolizujące siłę muzyki i jej łagodny wpływ na otoczenie. Poza centrum miasta odwiedziliśmy przedmieście Dortmundu Applerbeck. To spokojna dzielnica o małomiasteczkowej atmosferze. Zafascynowała nas w niej lokalna architektura, której wspólnym mianownikiem są domy z białej cegły oraz dachy pokryte gontem. Życie przedmieścia kręci się wokół niedużego placu z ratuszem i fontannami. Tuż za nim znajduje się park, a dalej zabytkowy zamek otoczony fosą, niegdyś siedziba rodu Rodenberg. Za ratuszem znajdziecie również klimatyczne stare kino, tak tylko podpowiadamy. W Applerbeck jest oczywiście więcej klimatycznych miejsc, które warto odkryć na własną rękę. To m.in. neogotyckie kościoły otoczone parkami, szachulcowe domy, a także mały skwer przypominający o górniczej przeszłości miasta. Zaletą miasta jest rozległa sieć metra, która składa się z 8 linii o łącznej długości 75 km. Metrem dotrzemy do niemal każdego ważniejszego miejsca na mapie miasta. Warto również wspomnieć o kolei regionalnej, która pozwala znacznie skrócić czas podróży między przedmieściami a centrum Dortmundu. Dla wielu podróżnych kluczowe jest szybkie połączenie lotniska z dworcem kolejowym. Dzięki autobusowej linii 490 z lotniska dotrzemy do Applerbeck za niecałe 3 euro, a dalej linią metra U47 do centrum Dortmundu za niecałe 2 euro. Taka kombinacja jest niskokosztową alternatywą dla drogiego, bezpośredniego połączenia lotniska z dworcem kolejowym świadczonym za 9 euro przez Airport Express. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!